Elhamdülillahi Rabbil alemin ve âkıbetul muttakin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Ala Resulüna Muhammedin salavat. Sevgili kardeşlerim, bizleri binlerce kilometre uzaktan ta buralara getirip böyle güzel bir programda buluşturan Rabbimize şükürler olsun. Ve bu programdan azami derecede istifade etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tamanya saya mengucapkan jutaan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mendatangkan kami jauh dari ribuan kilometer dan mempertemukan kami dengan anda semua di sini, dan mudah-mudahan program dan majlis yang seperti ini menjadi wasilah untuk kita mendapat manfaat dan melakukan kerjasama yang lebih baik di masa hadapan, insyaallah. Ben konuşmama bir nükteyle başlamak istiyorum. Saya mahu memulakan pembentangan saya dengan satu kisah. Bir konferansta 4 konuşmacı varmış. 3. konuşmacı kürsüye çıkınca salonda bir kişiyi görüyor. Dikkatle onu dinleyen. Ve ona diyor ki, sabırla beni dinlemek için, orada beklediğin için sana teşekkür ediyorum diyor. O arkadaş da diyor ki, yok diyor, ben de 4. konuşmacıyım diyor. Dalam satu persidangan terdapat 4 orang pembentang, dan ketika pembentang ketiga naik ke pentas untuk menyampaikan ucapan, dia lihat di dalam dewan hanya tinggal seorang. Lalu dia mengucapkan terima kasih kepada yang seorang itu kerana sudi mendengar dan memberi perhatian kepada ucapan saya. Lalu orang yang keempat itu kata, tidak, sebenarnya saya adalah pembentang yang keempat. Elhamdülillah bizim salonumuz dolu. Ben bundan dolayı teşekkür ediyorum. Tabii 4 saatte yaklaşık program yapıyoruz. Sabırla bizi dinlemek için burada bekliyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Zihinler yorulduğu için ben konuşmamı kısa keseceğim, bir kısmını atlıyorum. Jadi alhamdulillah kita di dewan ini taklah sebegitu. Jadi terima kasih kerana sudi dan sabar menunggu walaupun dah lebih kurang 4 jam kita dari pagi mendengar dan otak kita berkata dah letih. Jadi insyaAllah saya tidak akan memanjangkan ucapan untuk introduksi dan akan terus akan masuk ke dalam intipati pembentangan saya insyaAllah. Benden önceki hocalarımız Risale-i Nur'un metodolojisinden bahsettiler. Hangi şartlarda yazıldığından bahsettiler. Neyle mücadele ettiğinden bahsettiler. Ben daha ziyade Hayrat Vakfı'nın eğitim merkezlerindeki sistemden bahsetmek istiyorum. Oleh sebab pembentang-pembentang sebelum ini sahabat saya juga telah membicarakan tentang bagaimanakah keadaan semasa Risalah An-Nur ditulis dan disebarkan. Jadi insyaAllah saya akan memfokuskan pembentangan saya kepada kehidupan atau program-program yang diatur untuk melahirkan seorang da'i di madrasah-madrasah, yakni pusat-pusat pendidikan, pusat-pusat tarbiyah oleh Hayrat Vakfı, Yayasan Hayrat. Başlıklar halinde Hayrat merkezlerindeki eğitim sisteminden bahsetmek gerekirse, birinci olarak Hayrat Vakfı'nın gençlerin eğitimindeki muvaffakiyetinin en başında onları takva üzere yetiştirmeye gayret etmesi gelir. Jadi dalam membicarakan program asasi dalam pengkaderan atau melahirkan da'i-da'i dalam Risalah An-Nur, antara asas pertama yang paling dititikberatkan oleh Yayasan Hayrat ialah pengamalan takwa dalam kehidupan para pelajarnya. Takva bu zamanda haramlara karşı adeta bir zırh gibi talebeleri korumaktadır. Takwa di zaman ini boleh diibaratkan sebagai baju perisai yang memelihara para pelajar atau ahli iman. Bediüzzaman Hazretleri bu konuyu şöyle ders veriyor bize. Tahribatın ve menfi cereyanların şiddetlendiği bu müthiş zamanda düşmanlarımıza karşı zırhımız Kur'an'ın tezgahındaki takvadır. Siperimiz Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın sünnetidir. Ve silahımız istiaze ve istiğfar ve hıfz-ı ilahidir diye buyurur. Mengenai perkara takwa ini, Ustaz sendiri pernah berkata seperti berikut: bagi menghadapi kebejatan, pemusnahan dan arus negatif di zaman yang dahsyat ini, baju besi kita
untuk menghadapi musuh-musuh kita ialah ketakwaan yang ditempa di makmal Al-Quran. Perisai kita ialah sunnah mulia Rasulullah SAW, dan senjata kita ialah isti'adah, istighfar dan memohon perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Takva haramlardan uzak durmak olduğu gibi şüphelilerden kaçınmayı da ihtiva etmektedir. Yani İslamiyet haram yasakladığı gibi harama gidebilecek yollardan da bizleri men etmektedir. Jadi ketakwaan itu bukan sahaja menjauhkan diri daripada perkara-perkara haram dan larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi juga menghindarkan diri daripada perkara-perkara syubhat atau jalan-jalan yang boleh membawa kita kepada kemungkaran dan perkara-perkara yang haram. Sevgili misafirler, burası gerçekten çok önemli. Talebe eğitiminde talebeleri haramlardan, şüphelilerden yani sakındırmak bizim eğitim sistemimizin en temelini oluşturuyor. Jadi dalam perkara ini kami Yayasan Khairat amat menitik beratkan penjagaan makan minum para pelajar supaya mereka tidak memakan makanan-makanan yang haram. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki haram yiyen 40 gün duası kabul olmaz. Kerana Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang memakan makanan haram, maka doanya selama 40 hari tidak akan diterima. Eğer talebelerimiz, gençlerimiz batınlarında haramla dolaşırlarsa ibadetten zevk almazlar. Şevkle ilim tahsil etmezler. İlim ve irfanla meşgul olmazlar. Dan sekiranya pelajar-pelajar kami di dalam perut mereka terdapat makanan yang haram, maka mereka tidak akan dapat merasai kelazatan ibadah dan tidak akan dapat memfokuskan tumpuan mereka untuk pelajaran dan pengajian. İşte biz bu sebeplerden dolayı Hayrat Vakfı olarak talebelerimizi yetiştirirken onların günahlardan uzak durmaları ve uhrevi hizmetlerinde netice elde edebilmeleri için azami derecede gayret sarf ediyoruz. Onları haramlardan uzak tuttuğumuz gibi şüpheli şeylerden de uzak tutmaya çalışıyoruz. Ayrıca talebelerimizin yediğine, içtiğine dikkat ediyoruz. Yani kazançlarının helal olduğuna kanaat etmediğimiz insanların yardımlarını almıyoruz. Ve talebelerimize helal sertifikası olmayan yiyecekleri yedirmiyoruz. Dan kerana itulah kami Khairat memang sangat mementingkan dan menitikberatkan persoalan ini. Hatta kami berpesan kepada pelajar-pelajar kami supaya kalau nak makan tu cek dulu logo halal. Cuba tengok dulu logo halal yang diperapi oleh Jabatan Agama Islam Turki. Hayrat Vakfı'nın eğitim sistemindeki veya eğitimdeki muvaffakiyetlerinden birisi de talebeleri yatılı almamızdır. Kemudian yang kedua adalah kehidupan berasrama yang diterapkan kepada para pelajar kami. Talebeler teorikte öğrendiklerini pratikte uygulayabilmeleri için yatılı merkezlerde kalmaları gerekmektedir. Kerana para pelajar sebenarnya memerlukan contoh dan role model untuk mereka mempraktikkan segala pengajaran yang diajar dan pengamalan sunnah-sunnah yang diterangkan oleh guru-guru yang telah dilantik. Malumunuz eğitim ayrı şeydir, terbiye ayrı şeydir. Seperti yang kita maklumi, pendidikan dan tarbiyah adalah dua perkara yang berbeza. Bugün gençlerimiz okullarda birçok dini bilgiyi öğreniyor ama bunları hayata tatbik etmeyi, uygulama imkanları bulamıyor. Eğer bunları bulamazsa bu terbiye olmuyor. Kerana kita tahu pelajar-pelajar di zaman ini memang mempelajari ilmu-ilmu agama di institusi-institusi pengajian, tetapi mereka tidak mendapat ruang dan peluang untuk mereka mempraktikkan, melaksanakan secara amali apa yang mereka telah pelajari secara teori tersebut. İşte bizim talebelerimiz gündüzleri devlet okullarında pozitif ilimleri okurken akşamları bizim yurtlarımızda, bizim merkezlerimizde yatılı kalıyorlar ve okul derslerine engel olmayacak şekilde onları biz belli bir müfredata göre dini, manevi eğitimden geçiriyoruz. Jadi pelajar-pelajar kami pada waktu pagi dan siang mereka pergi ke sekolah-sekolah yang mereka pergi, dan pada waktu malam kami mengambil masa dan di samping jadual-jadual yang dilaksanakan tidak mengganggu sistem pembelajaran mereka, kami mengambil masa untuk mereka mempelajari tentang Al-Quran, Risalah An-Nur dan sebagainya.
Yani talebe bir yandan kendi okul derslerini öğrenirken bizim merkezlerimizde de sünnet-i seniye, takva, ihlas, fedakarlık, tefani, dava şuuru gibi İslami vasıfları da bizzat yaşayarak, görerek, hissederek öğreniyor. Jadi pelajar-pelajar kami di samping mereka memperoleh ilmu-ilmu duniawi dan pada waktu malam mereka akan menekuni ilmu-ilmu ukhrawi seperti pengamalan sunnah, ukhuwah, ditanamkan dengan jiwa pengorbanan untuk Islam dan juga kata-kata semangat supaya mereka rela berjuang untuk Islam. Diğer bir konu Hayrat Vakfı eğitim sisteminde hoca-talebe ilişkisi de çok önemli bir yer tutmaktadır. Dan yang ketiga, kami juga amat mementingkan pergaulan